Tu cuerpo te impulsa y esa es otra manera que te habla tu cuerpo energéticamente. Ciertas cosas puntuales como los nudos en la garganta, el vacío en el estómago, el peso de la mochila que se lleva. Es tu cuerpo energético que te habla y hay que escuchar, porque a veces uno dice, no, yo tengo un dolor de cabeza que siempre está ahí, pero ya, no. Hazte ver porque no puedes vivir y estar constantemente con ese dolor ahí. Lo mismo cuando sientes estos nudos y estos pesos energéticos, igual, no te quedes con el nudo en la garganta, eso tiene que salir porque después se crea un bloqueo.